Hello, hello, friend and family! Ndabagumbiriye mwese kandi ndabahaye ikaze kuri Dusore Learning TV. Muraho, murakomeye, mumeze neza? Jewe ndashima. Ndabahaye ikaze kuri Dusore Learning TV, umwe umwe wese bivanye n'aho aherereye. Nk'uko mumenyereye, kuri Dusore Learning TV duhora duteka, tugacopora, asha bimwe bya danger. Muri video duheruka gukora twaraberetse ukungene twoteka indagara bucucu. Uyu munsi naho tugomba tubereke ubundi buryo bwo guteka bucucu. Aho rero ugomba uvuge ngo ndabizi guteka bucucu, ngo ndabizi, ngo bla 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 bla. Mu Giswahili bavuga ngo mapishi mbalimbali. Twagiye. Fata isafuriya yawe, ushire ku mbabura, ushiremo amavuta agereranye, hanyuma shiramwo bya birungo: ni igitunguru gitukura, poireau, poivron, ni ivyo nyene. Hama bimaze gusha, ku ruhande ndafise udutungurusumu ndiko ndasekura ngo tungira muratubona twamaze kunoga, ngomba ndadushiramwo, hanyuma ibintu bikomeze kuba uburyohe. Tungurusumu zimaze gusha, aha ngomba nshishiramwo itomati. Ndafise itomati ku ruhande nari nateguye, naziravye, ndazigira neza. Ubu ngomba nce ndazisukamo, murabona. Hanyuma nce mvanga, ndindire itomati zishe. Mu kurindira ko zisha, reka nshiremo gasosi tomate. Yego, ngomba nshiremo gakeyi nk'ibiyiko 2. Murabona ko agasosi kamaze gusha, kameze neza. Nasema sauce tomate karamota neza, bien bien. Ku muntu akunda amagi, nkaha niwo mwanya wo kugashiramwo akamagi, muga je sindagakunda, murazi ko magi ari mbi. Aha nca nsukamwo za ntore zanje nari namaze kuzitegura neza, hanyuma nce mvanga, ndindira akanya gatoyi zimere nk'izikavye gato, hanyuma nce nshiramwo za ndagara. Namba iyi video mwayikunze, namba mubona ndiko ndakora ibintu vyiza, mumpe subscribe. Ni ibintu vyoroshe, bidasaba amahera, nta kintu na kimwe bigusaba kiretse gufyonda gusa. Muzoba mushigikiye Dusore Learning TV. Uhejeje gukora subscribe, curaba munsi ahantu handitse comment canke commentaire, wandike iciyumviro ciwawe ukurikije video ubonye, hanyuma ugire na j'aime canke like. Nshizemwo umunyu, ubona umunyu nshizemwo. Mwabonye agasosi, si de sauce. Ngomba nshiramwo udusereri, utu ni udusereri nshizemwo, hanyuma nsukamwo za ndagara. Aha ngomba nce mfundikira ikimamiro, sinsubira gushiramwo kuko ushizemwo ikimamiro uca usanga wazipondaponze izo ndagara. Uzigumiza uko nyene, uca ufundikira izitonde zice neza, hanyuma usubira turiko turarura. Muga ndashiramwo n'agapiripiri kugira ngo uburyohe bubandanye bwiyongera, akanovera, akamoto, usanga ari sawa cane. Murabona ukuntu zimaze kumera, ziriko zirasha, muga ntizirasha neza, ntizirasha neza. Mugabo ngomba nshiremo agapiripiri, hanyuma nsubire mfundikire agapiripiri gashe. Isosi iriko iramera neza kabisa, ngira murabibona akamoto kari ngaha, urupangu rwose rwamose. Wow! Isosi yahiye, agapiripiri kahiye, aha hasigaye ko umuntu yarura agafungura. Iyi sosi iraryoshe cyane, kandi n'ukuri ndabasabye muze muteke isosi nk'uko. Indagara bucucu ziraryoshe cyane. Raba ukuntu isa vraiment, isa neza kandi iraryoshe. Urumva ndagushimiye wowe wabanye nanje muri iyi video, ukaba ushitse kuri uyu munota ukiriko urayiraba. Aho rero ungiriye ikintu ciza cane. Sinoreka kugushimira rero wewe uyiravye ukayishikana ngaha. Urabona ako gasosi tugomba tugakoze uburobe. Karibu karibu, muze dufungure, muze mwakaravye ababanyi, muze mwakaravye intoki, tugomba dufungure indagara ziryoshe, isosi iryoshe cane n'uburobe. Bye bye rero, ndabakunda cane. Ka gapiripiri nindakibagiye, yowe Mana yanje, zana uburobe.